Beliau pecah pembuluh darahnya, meninggal dunia di rumah sakit, di ruangan gawat darurat. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Baiko pai awak malayat basamo-samo. Tu jaleh tarang ado mik mah. Ah, tu awak mangecek-ngecek lai jo kawan-kawan, "Sia nan maningga? Sia nan maningga?" Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ini bapak-bapak. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo nyo. Ya kan? Acu itu nah dakeknyo mah. Bisa sajo ustaz nan magiah ceramah ko maningga, Pak. Ya kan? Ada terjadi, ada. Kalau ka maningga tu, Pak, sadang bakutubah rayo, andaknyo tunggu dek Allah. Andaknyo kan salasai katib tu kutubah rayo, lalu nyo agiah lo lontong di jamaah. Kok mati, mati lah kali dalam kanyang nyo mati tu. Ya kan? Kan ndak. Tu di Selatang Kamang tu senior kami. Beliau dari Muhammadiyah, namonyo Marnis Bahrum. Ya kan? Ha. Khutbah hari rayo haji, lah khutbah nan kaduo, lah mambaco doa ka maakhiri lai. Doanyo tu lah Rabbana atina. Iya kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati, ka mambaco hasanah ciek lai, nyo rabah. Disambuik di jamaah. Ya kan? Kabatulan dokter lo di saf nan kaduo. Nyo pareso, ndak ado lai, cek. Urang sadang kutubah rayo, Pak, kalau ajal sampai, ndak nyo tunggu di Allah sudah doh, Pak. Apo lai Apak nan bakoa jo badomino. Judi online. Ka nyo tunggu di Allah. Ya kan? Urang nan sadang baibadah se ndak ditunggu di Allah tu. Kalau ajal sampai. Warahmatullahi wabarakatuh. Jalan Joni Anwar jo Simpang Tinju, urang bamain di tapi jalan. Lah lamo bana kito ndak batamu, lai ko ndak barubah pamandangan. Ka lai tantu jo ambo, Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita. Ba'dama amatana, setelah kita dimatikannya. Itu sudah kita alami masing-masing kita sepanjang usia kita. Saya dihidupkan pagi, dimatikan malam. Sampai hari ini sudah 73 tahun kurang 4 bulan. Iduik pagi, mati malam. Kenapa orang hidup dan orang mati itu dalam doa bangun pagi itu dikatakan orang tidur itu mati? Karena orang tidur itu memang mati. Alasannya apa? Dia tidak sadar apa yang terjadi di sekitarnya, walaupun napas orang tidur itu sebahagian lebih keras dari napas urang duduak. Iya ndak? Ambo urang rumah ambo, Pak. Pulang ambo mangaji duo kali, Isya, Magrib, atau nyo lah lalok. Ambo punyo kunci sorang tu, ndak manjago-jago ninyo tu. Takajuik-kajuik laloknyo beko. Atau ambo bukak si kunci sorang. Hanyo lah itu tu, bibia ko manggarik tu. Tapi tahukah dia apa yang terjadi? Tidak. Apa nikmat Allah yang kita ambil di sana? Ginjal kita bekerja, jantung hati kita bekerja, buah pinggang kito, ginjal kan itu yo. Manyariang darah, jantuang mamompakan darah, hati mambikin darah, dan darah tetap sirkulasi di tubuh kita. Tapi apa nikmat yang diberikan Allah? Otak kita istirahat. Iyo ndak? Ado ndak ibu-ibu mamikian talua maha, minyak maha, bareh maha kutiko lalok? Ndak ada. Ah, inilah nikmat Allah, entah dengan apa kita balas. Iya kan? Jadi, urang lalok tu memang mati, rohnya dipegang oleh Allah, seluruh komponen tubuhnya bekerja, kecuali otak tidak berpikir. Mangko, urang lalok ndak ado hukum baginyo. Iya kan? Ndak ado hukum agamo untuaknyo. Tapi, kalau lah bakarajo utak baliak, nan baiak kito karajokan kito bapahalo, nan buruak kito karajokan kito badoso. Ibu-ibu, bapak-bapak, nan ka kito kana, apo? Ujuang doa tu. Lai babaco sadonyo doa tu jago lalok, Pak? A ujuangnyo ke? Wa ilaihin nusyur. Dan semua kita itu nanti akan kembali. Ya kan? Akan kembali ke mana? Kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Termasuk puasa kita kemarin, semuanya alhamdulillah serentak dan puasa kita 30 hari. Benar? Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Apakah sudah bisa kita sekarang ini dengan bertahun-tahun berpuasa, sudah bisakah kita tiba di derajat takwa? Sabab sasaran puaso tu ka sinan. Iya kan? Urang tu jadi urang takwa. Kalau alun sampai jo ka derajat takwa lai, lah bapuluah tahun kito puaso, itu arang abih basi binaso, garam abih samba ndak lamak, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, tanyo sajolah diri awak masiang-masiang. Apakah sudah sampai saya ke derajat takwa bertahun-tahun berpuasa? Kalau ado jo hasud, ado jo fitnah, ado jo dengki, ado jo ndak sanang jo urang kayo, ya kan? Berang ka minantu bansaik, sayang ka minantu kayo. Cuitu jo sifat baru, artinya belum tiba di derajat takwa. Kan ado urang ko, Bu, kalau kayo minantunyo Sutan Palindih, gitu. Kalau lah bansaik, setan ibilih, gitu. Ini. Ah, jadi kita kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, tanya saja diri kita masing-masing, jangan dinilai orang lain. Alah takwa ambo kini ko alun. Tanyo sandiri awak, baa parangai awak sajak jago lalok sampai lalok baliak. Lai takana tu. Sajak awak jago lalok sampai lalok baliak. Ah, sagalo jo awak. Kaum muslimin, para jamaah, ayat nan dibaco ustad kito tadi, para jamaah, Allah, walaupun kito talonsong babuek nan buruak, Allah maingekan awak. Sabananyo, ibu-ibu, bapak-bapak, benar-benar seperti Nabi, takwa kita ndak bisa. Jaleh urang biaso, Pak, ustad se ndak bisa. Iya kan? Misalnyo ustad ko diundang mangaji, aden ustad viral ko, ndak samo honor jo dahulu lai doh. Apo itu kecek ustad tu? Atau lah ilang takwanyo? Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Nah. Jadi, untuk jadi orang takwa itu susah. Namun, kita diberi oleh Allah, "Bertakwalah semampumu." Tidak akan bisa seperti Nabi. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, kita tidak bisa bertakwa yang sebenarnya seperti Nabi. Berusahalah takwa semampumu. Setidak-tidaknya, Pak, untuk mencari takwa ko, ndak bisa awak manolong urang. Manolong tu kan gadang pahalonyo, Pak. Jan maniayo urang. Iya kan? Kaum muslimin, rusak ndak oto urang kalau dibikin minyak oplosan antaro Pertalite jo Pertamax? Nah, urang nan mangarajoan itu halal bihalal tiok sudah rayo tu mah, Pak. Iyo. Iyo. Malah kalau rumahnyo tu open house. Tapi pangana buruaknyo maniayo rakyat banyak, Pak. Banyak. Ambo kini lo lauik nan disertifikat nan urang tu, Pak, mandanga. Abaralah ka zalim urang tu. Iya kan? Hanyo halal bihalal jo tiok tahun. Ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan kito jamaah Masjid Mujahidin ndak terlibat itu. Saya yakin jamaah Mujahidin ko samo jo musajiknyo, berjihad terus untuk agama. Semoga bapak-bapak dan ibu-ibu masuk sorga semuanya. Amin. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, apa ayat yang dibaca ustaz tadi? Allah maingekan awak. Cuitu nah Allah, kok lupo awak nyo ingekan. "Wasari'u," bersegeralah kamu, "ila maghfiratin mir rabbikum," mencari keampunan dari Tuhanmu. Karena setiap saat kita berdosa. Kenapa Allah mengingatkan? Supaya dosa tu ndak menumpuk. Jadi, tiok ari ko lidah awak andaknyo basah dengan istighfar. Di dosa tu ndak menumpuk-numpuk. Terus bertobat kepada Allah. Karena apa? Umur di dunia lebih pendek dari umur di dalam kubur. Ndak usah kito kaji kiamat dulu, Pak. Dalam kubur lamo awak masiang-masiang daripado iduik di dunia. Ndak usah Nabi Adam kito kaji dulu, Nabi Muhammad sajo. Bara jaraknyo jo awak kini? Ha. Iya kan? Labiah kurang 1500 tahun. Umur baliau bara? 63. Lah bara tahun dalam kubur? Lah 1400 tahun labiah dalam kubur. Untuang baliau kekasih Allah. Kalau urang ndak taat ka Allah, 1400 tahun ari alun juo kiamaik lai doh. Urang ka mambuek flyover tu tandonyo ari alun ka kiamaik lai. Iya kan? Jadi sinyo lai. Kalau urang ndak taat ka Allah, orang durhaka kepada Allah, 1400 tahun lebih disiksa oleh malaikat di dalam kubur, belum lagi di mahsyar, belum di neraka. Jadi dunia ini, yakinlah seyakin-yakinnya, bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Untuk itu, rancaklah taruih musajik awak daripado rumah. Rumah batingkek, Pak, ambo yakin urang nan lah sarupo baliau ko, salat se ndak bisa luruih kaki lai. Lai ka taloknyo naiak rumah tingkek tigo? Indak. Jadi, nan mudo-mudo ndak usah buek rumah batingkek, rumah data se lah buek. Iya kan? Ambo alhamdulillah alun sakik lai, tapi nan mandaki janjang rumah batingkek tu lah payah ambo. Ado perpustakaan Sumbar di tapi lauik, ndak pakai lift, Pak. Ambo nyo bao ngaji ka nan. Ndak payah, Pak, je. Iyo payah, Pak. Umua lah 73. Ndak samo pernapasan awak jo dulu lai. A nan ka kito parancak taruih rumah ibadah, taungguak pahalo awak sinan. Kini kama awak bajalan, Pak, iyolah banyak musajik rancak dari rumah. Tapi kalau dietong prosentasenyo, masih banyak urang barumah rancak, musajiknyo buruak. Nah, ini. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Karano rumah ka tingga. Rumah gadang tingga, sawah laweh tingga, ya kan? Toko baisi banyak tingga, bini gadang tingga. Ya kan? Ndak ado. Ah, bini ko awak lah mati, ya kan? Idahnyo sampai nyo jauah mudo dari awak. Ya kan? Awak umua 60, nyo umua 25 tu. Ya kan? Awak mati sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Nyo bawo ka rumah awak lalok, awak bitu dari kubua mancaliak. Muslimin. Ndak arato awak se nyo pakai dak. Ya kan? Jadi halal bihalal ini, Pak, suatu istilah yang sangat berat, tapi ndak bisa diubah lagi di Indonesia. Ada ulama kita, saya dengan beliau berguru selama di kantor saja, Pak, 4 tahun. Beliau Buya Haji Sayuti Khattab. 4 tahun ambo di kantua di Naruang samo jo beliau, Pak. Banyak tambah ilimu ambo jo beliau. Beliau dulu ka Makkah dibawo dek mandeh angkeknyo, masih jo kapa aia. 6 bulan mangko, 3 bulan pai, 3 bulan pulang. Di kapalnyo bukan kapal cepat. Ya kan? Nah, kapal lambek ko. Beliau tanya di Tanah Suci itu kepada ulama di sana, "Ma huwa halal bihalal?" Apa itu halal bihalal? Kecek ulama sinan, "Ma fi." Kami ndak tahu siko. Itu kan bahaso Arab. Iyo, bahaso Arab. Kami tahu itu bahaso Arab. Tapi kami ndak pakai itu siko. Jadi kalau Anda sesudah hari raya, kemudian kunjung mengunjungi, apa namanya? Silaturahmi. Kenapa ndak pakai istilah halal bihalal? Itu barek istilah tu mah, kecek urang Arab. Karajo kito nan halal-halal sasudah ko lai. Ndak ado bacampua jo nan haram lai. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, halal bihalal tu jalan tiok tahun. Tapi urang korupsi, jalan juo. Aratinyo apo? Ado urang nan santiang mambuek gulai kambiang, Pak. Cukuik bumbunyo, nyo buek sakancah. Lah manggalagak-galagak gulai kambiang tu, urang zikir di musajik babaun dinyo tapangaruahnyo. Itu nah hebat baun gulai kambiang tu. Kabatulan urang zikir basamo lo, baco la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang ko dinyo, bitu keceknyo zikir le. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sia manggulai kambiang parak siang saharum ko. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, lupo manyongkok gulai kambiang tadi. Rumah-rumah tadi, atoknyo tadi baru, lah tabuak tirih. Kuciang tacirik di ateh. Jatuah cirik kuciang tu ka dalam gulai kambiang ko. Sagadang galeh ko. Lai amuah jo makan gulai tu lai. Di apo lah, di leteng tu ah. Atau dibuang, kan apa nan tingga dimakan tu dah. Acu itulah nan halal jo nan haram ko bacampua. Nan buruak jatuah ka nan elok, rusak nan elok. Ah, bapak-bapak, orang yang tidak memperhitungkan dosa, yang tidak takut kepada Allah, yang tidak pernah istighfar, nyo lameh tu sarupo itu tu. Nyo tintiang sajo. Jadi kaum muslimin, kita bukan mengatakan kita ndak bersalah. Kullukum khati'in. Setiap engkau itu bersalah. Tapi sebaik orang yang bersalah bagaimana? Adalah orang yang minta ampun dari kesalahannya. Tu nan partamo, mangko disuruah awak bersegera. Yang kedua, umua awak pendek. Itulah ambo tarangan tadi. Bu, ibu jo apak nan datang pagi kini lai sehat? Alhamdulillah. Sehat jasmani, sehat rohani. Tapi bisa ndak urang sehat ko mati mandadak? Bisa. Sudah awak subuah mubarakah ko beko, ya kan? Salah satu dari jamaah tibo di rumah paniang. Ya kan? Dilarian dek anaknyo ka rumah sakik. Tibo rumah sakik, lansuang kaum muslimin, perawat jo dokter sibuk. Di gawat darurat, lakek infus sakali. Ndak sampai 7 minik infus ko, ndak milia ienyo lai. Tu nan disapik di bawah, nan di anu ko lapeh-lapeh sajo. Nyo pindahan ka galang kaki, lapeh jo. Ndak ada respon lagi. Ah, nan paukua denyut nadi tu, ndak bitu-bitu keceknyo lai, lah data sajo tu. Baa, Dok? Nyo bitu nyo di dokter tu. Untuak manyanangkan ati awak. Sudah tu nyo manggeleng. Pacah pambuluah darah baliau, ndak ado nyo lai. Nyo sudah mandanga kaji mah. Tahu pangurus Masajik Mujahidin ko nyo umuman sakali. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya dari Allah datangnya dan kepada Allah semuanya dikembalikan. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Salah seorang jamaah kita yang tinggal di RT 2, RW 4, beliau pecah pembuluh darahnya, meninggal dunia di rumah sakit, di ruangan gawat darurat. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Baiko pai awak malayat basamo-samo. Tu jaleh tarang ado mik mah. Ah, tu awak mangecek-ngecek lai jo kawan-kawan, "Sia nan maningga, sia nan maningga?" Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ha. Ini bapak-bapak. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo nyo. Ya kan? Aco itu nah dakeknyo mah. Bisa sajo ustaz nan maagiah ceramah ko maningga, Pak. Ya kan? Ada terjadi, ada. Kalau ka maningga tu, Pak, sadang bakutubah rayo, andaknyo tunggu di Allah. Andaknyo kan salasai katib tu kutubah rayo, lalu nyo agiah lo lontong di jamaah. Kok mati, mati lah kali dalam kanyang nyo mati tu. Ya kan? Kan ndak. Tu di Selatang Kamang tu senior kami. Beliau dari Muhammadiyah, namonyo Marnis Bahrum. Ya kan? Ha. Khutbah hari rayo haji, lah khutbah nan kaduo, lah mambaco doa ka maakhiri lai. Doanyo tu lah Rabbana atina. Iya kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati, ka mambaco hasanah ciek lai, nyo rabah. Disambuik di jamaah. Ya kan? Kabatulan dokter lo di saf nan kaduo. Nyo pareso, ndak ado lai, cek. Urang sadang kutubah rayo, Pak, kalau ajal sampai, ndak nyo tunggu di Allah sudah doh, Pak. Apo lai apak nan bakoa jo badomino. Judi online. Ka nyo tunggu di Allah. Ya kan? Urang nan sadang baibadah se ndak ditunggu di Allah doh. Kalau ajal sampai. Ah, ini yang akan kita pikirkan. Ujung dari doa tadi, "Wa ilaihin nusyur." Kita akan kembali kepada Allah. Sudah sejauh mana persiapan kita untuk kembali itu? Ya kan? Nan katigo, Pak, ba mangko disuruh awak segera minta ampun. Iya kan? Allah tu ibo jo awak. Salah satunyo, kaum muslimin yang terhormat, ibo Allah jo awak tu, nan partamo kecek ambo tadi. Sadang lalok, utak ndak nyo padia bapikia dek Allah, nyo istirahatkan. Jua ka dibaleh tu. Kasih sayang Allah yang seperti itu. Jadi, segera kita minta ampun, pertama, Allah itu, kaum muslimin, supaya dosa kita ndak bertumpuk. Maksud Allah begitu. Yang kedua, umur kita pendek. Yang ketiga, Dia sangat sayang kepada kita. Nah, itu makanya Allah itu menyuruh kita segera minta ampun. Kalau kita lah minta ampun, ya kan? Ayat selanjutnya yang dibaca Ustaz tadi, "Walladzina idza fa'alu fahisyatan au zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Orang yang telah mengerjakan wallazina idza fa'alu fahisyah. Itu fahisyah tu babayo, Pak. Sagalo karajo nan buruak lah nyo karajoan. Bazina, sodomi, LGBT, iya kan? Bajudi, minuman kareh, narkoba. Tu pekerjaan fahisyah sadonyo. Pekerjaan yang keji. Kemudian lamo-lamo dapek hidayahnyo. Zakarullah, maka dia ingat kepada Allah. Dengan ingat itu, fastaghfaru lidzunubihim. Lantas dia minta ampun dengan kerjanya yang salah tadi. Siapa yang bisa mengampunkan kecuali Allah? Dengan tindak lanjutnya, dia tidak berbuat dosa yang sama lagi. Diisinya dengan amal saleh. Orang yang seperti itu, Pak, dia sudah mengerjakan yang buruk-buruk, kemudian dia tobat, ndak dibikinnya lagi, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Bara ka panyayang Allah tu, Pak. Alun sabandiang amalnyo setelah tobat tu jo sarugo lai, tapi Allah lah basadio ka mamasuakannyo ka dalam sarugo. Bara laweh sarugo tu? Arduhas samawati wal ard. Sama dengan luas langitnya dan bumi. Langit dan bumi. Langik bara lampih? Ah, tujuah lampih. Semakin nan tinggi langik tu, semakin laweh, Pak. Maka ketika Nabi Mi'raj, begitu beliau tiba di langit yang ketujuh, seluruh isi langit yang di bawah kelihatan oleh Nabi dengan sekali pandang. Maka beliau bersimpuh ketika itu, dia baca, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Beliau puji Allah. Ya kan? Kalau co iko kebesaran Allah, baru sabahagian diliekkan ka ambo. Alun sabandiang lai kebesaran Allah ko jo musibah nan ambo tarimo salamo ko. Jauah labiah kaciak musibah nan ambo tarimo. Jadi, setelah Mi'raj itu, mental Nabi semakin kuat. Awak lai bisa Mi'raj, Pak? Cubolah, Pak, salat sabana khusyuk. Usahoan. Itu ati Apak ndak ka pancameh tu doh lai. Karena jiwa terhubung dengan Allah. Urang banyak cameh ko, Pak, kan dek jauah hubungannyo jo Allah. Lah 57 umua, bisuak den pensiun lai, baa lai ko. Ndak dapek SPJ ka lai. Kapalo dinas ndak ado tunjada, tunjangan daerah ka lai. Hanyo pikian itu sadonyo. Akhianyo sarawa lapang, tibo panyakik duo. Ndak sakik gulo, sakik gilo. Iya kan? Ah, mati sudah tu lai. Iya kan? Nan ka dikarajoan, karajo awak se, karajo Allah jan sato mikian. Apak nan di pagawai negeri gadangnyo pensiun dari ambo. BUMN, Pak, 6,5 juta gaji ambo terakhir, itu ambo eselon ampek di Indaruang. Tapi baitu pensiun, 1.300.000. Lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Kini lai batambah-tambah jo, Pak. Lah 17 tahun ambo pensiun. Bara kini pensiun ambo 2.145.000. Untuak makan kali sampai tu kan. Tapi Allah, kaum muslimin, nan manggaji awak ko memang Allah sabananyo, Pak. Bukan tampek awak karajo. Ya kan? Pensiun ambo sagitu, Pak. Tapi ambo diberi kesehatan dek Allah. Iya kan? Kemudian kaji ambo ko direkam urang acak-acakan dulu. A nan acak-acakan tu nan viral. Ya kan? Akhirnya para jamaah, kami bergabung dengan beliau membuat suatu channel, Ristawardi Channel. Itulah terarahnyo rekaman ko. Dahulu rekaman tu, Pak, entah bara kali rekam, atau royaltinyo ka urang tu se. Iya kan? Nah, tapi bagi saya ndak apa. Karena dengan adanya video itu, di ma se urang Minang tingga di dunia ko tahu jo ambo. Walaupun ambo ndak tahu jinyo. Karena mendengar wirid di YouTube itu, inginnyo maundang. Ah, lah sampai ambo ka Australia, lah sampai ka Malaysia, lah sampai ka Brunei. Iya kan? Ti urang awak nan maundang. Kalau urang Australia tu ndak mangarati nyo bahaso ambo tu. Rupo urang Minang ko di ma se nagari nyo isi, Pak. Aku ado nan ka maundang ciek lai, urang Sulik Aia ka Japang. Kok iyo jadi tu, ah? Ambo minta doa ka ibu-ibu supayo sehat sajo. Ibu-ibu ambo doaan sehat walafiat, jo apak-apak ambo doa lo sehat. Walaupun umua ambo lah 73. Jo ambo ka pai ka Japang tu kok jo pitih ambo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, sarugo salaweh langik jo bumi tu, Pak, isinyo ndak sabanyak narako. Di ma Ustaz tahu? Ambo dek baco-baco ayat sajo, Pak. Ruponyo banyak isi narako dari isi sarugo ko. Iya kan? Nah. Ada dalam surat Al-A'raf, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Pakai qad, Pak. Qad tu artinya sungguh. Kalau awak mayakinkan kawan, sungguh, sungguh ambo datang dipiciang mato tu. Sungguh, picayolah. Ya kan? Bahasa Arabnya qad. Walaqad, dan sungguh akan penuh neraka jahanam itu dengan jin dan manusia. Ndak ado sarugo dicaritoan Allah tu, Pak. Urang masuak sarugo tu urang takwa sajo. Ndak ado nyo kecek panuah dek Allah. Pi narako, panuah jo jin jo manusia. Mudah-mudahan ndak kito nan masuak narako tu. Amin. Iya kan? Jadi isi neraka lebih banyak dari isi surga. Ah, kauntungan awak urang mukmin ko, Pak, urang Islam ko, ah. Iya kan? Ah, kauntuangannyo, nanti ado jo awak ko, Pak, nan transit di narako lu, lai lantengan. Jadi mintalah ka Allah jan transit. Sia nan transit tu? Lah ditimbang doso jo pahalo, kan ado mizan. Tu baco tadi ayatnyo dek Ustaz rakaat partamo. Satiok awak ko ndak ka dirugikan, wala tukhsirul mi, ndak ka dirugikan dek Allah batimbang ko nanti tu. Ndak ka dirugikan. Ternyata memang amal baik kita kurang. Barek doso. Lah dicaliak amalan sunat, lah dilatakan, barek jo doso. Tapaso transit dulu di narako. Transit pesawat se 8 jam, Pak. Ambo pai mangaji ka Papua, dari Padang ka Jakarta, dari Jakarta ka Makassar, dari Makassar ka Papua. Itu 8 jam, Pak. Lamo dari ka Makkah. Iya kan? Ah, dari, apo tu, lapangan terbang ka lokasi jo helikopter. Iya kan? Litak badan awak ni. Apalagi transit di neraka terbakar. Janlah sampai transit, Pak. Carilah tiket ka sarugo. Caronyo baa? Dirikan salat dengan khusyuk. Sesudah itu sabar menerima musibah. Dihino urang awak ndak usah dibaleh, Pak. Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Balehlah nan buruak tu jo nan elok. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau ado urang jahil mangatokan kato-kato nan buruak ka awak, jaweklah ka inyo. Qalu, berkata orang yang baik itu, salama. Salamatan urang tu, ya Allah. Agiahnyo petunjuk. Memang sulik tu, Pak. Tapi kalau itu diusahokan, ndak tangguang-tangguang. Indak mambaleh nan buruak jo nan buruak doh. Tapi nan buruak dibaleh jo nan elok. Co Ustaz curitoan gak ciek, tapi alasannyo Al-Quran. Urang nan pernah mambaleh nan buruak jo nan elok. Ado contohnyo dalam Quran? Ado. Bu, lain ndak lamo nan ambo mangaji? Ado di dalam Quran curito Nabi Yusuf. Tapi khusus hanyo ado di surek, kalau curito Nabi Musa tu banyak ayatnyo, Pak. Banyak sureknyo mancuritoan. Tapi Nabi Yusuf curitonyo takumpua ciek di surek Yusuf. Bu, apak Nabi Yusuf sia? Yakub. Nyo ni tuka-tuka ayahnyo. Ayah Nabi Yusuf tu Yakub. Bara bini Yakub? Ampek. Pambantunyo duo. Ha. Kan lai tarang dek Apak tu. Jadi, kalau ado Apak kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi. Ndak ado alangannyo. Pi kecek ka ibu, jan aniang-aniang se. Iya kan? Tu. Ha. Sia namo pambantu baliau nan malahiakan Yusuf tu? Rahel. Ado anak baliau tu. Yusuf ciek, Bunyamin ciek. Iya kan? Ah, jadi Yusuf ko diniayo dek kakaknyo, masuak-masuak sumua, kalua dari sumua, dibawo dek pedagang, dibali dek Perdana Menteri. Dijadikan anak, tu curito pendeknyo se tu mah. Kalau ambo curitoan sacaro luas bana, khusus lo curitonyo. Ah, Yusuf ko jo bini Perdana Menteri ko beda umuanyo 4 tahunnyo. Bini Perdana Menteri ko ndak ado urang di Lapai ko sarancak itu doh. Iyo rancak. Yusuf ko sangat ganteng, kanai ati lah ibu ko ka Yusuf. Ah, katonyo, "Hatiku dalam hatimu, Yusuf." Ah, Yusuf baa? Yusuf ko urang atau malaikat? Urang. Ado ndak raso kanai atinyo ka lawan jenis nan rancak? Pasti. Ado caritonyo dalam Quran. Ado. "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Ha, tu caritonyo, Pak. Tu ayat mah, Pak. Sungguh Zulekha dalam cintonyo ka Yusuf, Yusuf cinto jo ka Zulekha. Jadi bitu ah. Ha. Tapi terjadikah perselingkuhan? Ndak. Yusuf ko calon nabi, nyo peliharo dek Allah. Suf, ang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia, kecek Allah. Itu bahaso awaknyo, bahaso Quran. Aduh, tu. Ah, lansuang Yusuf mundur. Nyo ingekan ibu tu. "Bu, kalau dibalah lah dado ambo ko, Bu, ah, baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo parasaan ka ibu. Tapi ko karajo awak ko salah. Ibu basuami. Kalau nanti misalnya suami ibu ini meninggal, sampai idah, kita boleh nikah. Karena ibu itu ibu angkat saya, bukan ibu tiri dan ibu kandung. Boleh kita menikah." Nyo bapantun Yusuf ko. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lai buliah? Lapeh nan dari Payokumbuah, andak manjalang Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, kecek Yusuf. Pabilo lauik ka kariang ko, suih, nan kecek Zulekha ko. Waang pandie mah, laki den ndak ado doh, ko kesempatan di awak. Ah, jadi Zulekha dikuasai setan, Yusuf lah dikuasai Allah. Lai jadinyo? Indak. Kalau Yusuf nan kini tu, Pak, nyo sanduak gulai abuih tu mah. Ni parah jamaah. Gulai abuih ka diilakan. Banyak saladerinyo mah. Ha, ini ibu dan bapak. Akhirnyo kaum muslimin, timbullah fitnah-fitnahan. Setelah diketahui oleh masyarakat luas bermacam penghinaan kepada Zulaikha. Mangadunyo ka lakinyo, Da. Curitonyo ndak sampai ka sinan. Ambo bakanaian ati jo si Yusuf. Tapi masyarakat di luanyo tuduah ambo macam-macam, malu ambo, Da. Ah, kato lakinyo, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Baleh karajo buruak urang tu jo nan elok. Baa caronyo? Ko pitih, balilah bahan makanan jo pambantu awak, buek samba nan lamak-lamak, bara urang ibuk tu, cek? 18 urang, Da, cek. Ah, undang ka 18-nyo makan, cek. Ko agiahnyo oleh-oleh, cek. Ibu-ibu ko yo ndak lo bautak doh. Sudah mampagunjiangan urang, ndak ibu-ibu siko doh, maaf. Iya kan? Sudah mampagunjiangan urang, apo ilo lantak kan? Jadi samba nan nyo buek ko padeh. Iya kan? Ah, kecek ibu-ibu ko, iya kan? Iyo kaum muslimin, iyo kurang pikirannyo. Bu, samba ibu lamak, pi padeh. Ado ndak buah-buahan untuak ubek padeh? Lai, cek. Nyo agiah dek Zulaikha tu. Supayo ibu-ibu ka capek mamakan buah-buahan ko, nyo agiah pisau ciek sorang. Dalam Al-Quran diceritokan, "Minhunna sikkin." Masing-masing mereka itu dikasih pisau. Hanyo jadian sajo urang Piaman, baso Piaman, sakin, cek. Sabananyo namo pisau tu sikin. Ah, lah mangubak buah-buahan ibu-ibu tu. Sadang asik mangubak tu, dikaluaan Yusuf nan gagah tu dari pinjaro tu. Dipakai jo baju batiak smart. Ya kan? Kaum muslimin, malengganglah Yusuf ko sarupo perawan. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka itu memandang wajah Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Qatta', memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik doh, Pak. Putuih jari tu masiang-masiang. 18 urang tu putuih jari, ndak taraso sakik doh. Bara gagah Yusuf tu. Mangecek je nyo lai. "Ma haza basyaran?" Iyo manusia saganteng ko, ko ndak manusia ko doh. "Illa malakun karim." Ko malaikat mah. Itu Al-Quran mah, Pak. Ndak samo curito Magek Manandin tu doh. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, jadi bahaso Minang ko, Pak, bahaso Minang banyak dari bahaso Arab. Apak kalau main tenis kan ado sarawa inggo lutuik. Iya kan? Ah, itu sarawa qatta' namonyo. Sarawa sakarek. Sarawa qatta'. Hurufnyo kaf, ta, ain. Ado awak batuka jo, oh, sarawa kotok. Bahaso Al-Quran tu, qatta'. Ah, kecek Zulekha ka ibu-ibu tadi, "Bu, maaf yo, Bu. Ibu ndak sampai 5 minik mancaliak Yusuf doh. Lah putuih jari ibu, ndak tahu ibu." Ah, baru takajuik. Kiro ndak bajari, cek. Ambo 10 tahun babaua jo inyo, Jo. Indak ambo se kanai ati ka inyo doh, tanyolah ka inyo. Inyo kanai ati lo ka ambo. Tapi bangko gunjiang ibu mamburuak an ambo bana, cek. Bisuak jan dibuek jo ndak, Bu, cek, nyo agiah betadin, cek, sorang. Kan? Dek lah talambek manyambuang jari ko, tapaso kompong ka 18 urang. Tu ndak amuah disambuang lai. Ha, tu. Iya kan? Banyak contoh-contoh oleh Allah. Tu Zulekha ko nyo baleh kejahatan urang nan bagunjiang tadi jo kebaikan. Ah, jadi kaum muslimin, sesuai jo kecek Pak Pengurus tadi, iya kan? Apo sajo kejahatan urang ka awak, jan barencana mambaleh jo nan buruak. Kito bamaaf-maafan. Malah kito nan samo kaum muslimin lai manjalankan parentah Allah ko, ah, kito baco doa. Nan disuruah hari rayo ko saling mendoakan, Pak. Iya kan? Memaaf-maafkan awak kan Ayat nan dibaco ustaz tadi, ujuangnyo apo? Urang takwa tu. Wal afina anin. Ndak paralu kito minta maaf sabananyo ka jamaah ko doh, Pak. Inyo lah maafan awak sajo. Jadi, ari rayo ko sabananyo ndak bamaaf-maafan doh. Saling mendoakan. Doanyo kan murahnyo. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya. Itu yang lebih tepat dari minal aidin wal. Tapi nan tabiaso di awak, Pak, itu minal aidin wal faizin, maaf lahir batin. A kasalahan pangurus ka jamaah? A kasalahan jamaah ka pangurus? Ndak ado. Tapi saling mendoakan. Sajak awak ketek, Pak, kalau babuko satau Pak sampai kini, a doanyo nan dibaco? Allahumma laka sumtu. Ada hadis yang lebih sahih dari itu. Ndak itu doa babuko. Bukan ambo manyuruah maninggaan itu. Tapi kalau kito baco nan ka ambo baco ko, tu labiah rancak. Bismillahirrahmanirrahim. Zahabaz zama'u wabtalatil uruq. Sudah basah kerongkongan dan sudah hilang rasa haus. Wasabatal jaza, ditetapkan pahala oleh Allah, insya Allah. Zahabaz zama'u wabtalatil uruq wasabatal jaza, insya Allah. Ambo lah itu nan ambo biaso kini, Pak. Alu lamo ko dapek dek ambo tu, dok. Karena hadis itu banyak, dicari, dicari, mana yang lebih sahih. Kan lah banyak lo kito, Pak, di antaro ari 20 tahun ko, nan salat tarawih, ampek rakaat, ampek rakaat, duo salam. Iya kan? Nyo cari dek urang, babaliak-baliak ka duo rakaat, ampek salam. Bukan dilarang ampek-ampek tadi, tapi yang lebih sahih dua rakaat. Nah, nan maangkak kalakuan buliah sajo nyo. Tapi mana yang lebih utama? Jadi, ari rayo tu ndak bamaaf-maafan disuruah doh, saling mendoakan. Kok iyo nan salah urang jo awak, dek awak ingin masuk sarugo, wal afina anin nas. Kito maafan se urang tu, tanpa nyo minta maaf. Di Minang, a namonyo? Parilah gadang paidah, pamaaf tinggi arago. Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan dengan bersegera kita minta ampun dan kita sudah saling mendoakan timbal balik, moga-moga Allah menerima amal kita. Bu, alah kaji awak tu yo. Panek dek lai. Ya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya. Kalau ado nan salah, apak-apak, ibu-ibu, ambo mohon maaf ka Pak Pengurus, Pak RW, Pak RT, seluruh jamaah Masjid Mujahidin. Semoga kita dipertemukan Allah kembali dalam waktu yang lain.